Mulai, mulai. Langsungkan rangkaian acara olahraga pada hari ini 7 Juli 2026 bertempat di Jaya Kata Ballroom, Gedung Tinggi Agung Serang, Jakarta. Marilah kita sambut dengan kehangatan dan juga penuh sukacita dan semoga langkah yang kita inginkan meneruskan keberkahan dan pertemuan kedua keluarga pada hari ini menjadi awal dari ikatan suci menjadi ridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada rombongan calon mempelai pria, kami persilakan memasuki area acara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. صلوا على النبي محمد. طلع البدر علينا من ثنيات Sinian, geseran. Geseran. Ini ada apa-apaan, Bang? Udah ada mereka di kampung juragan saya, Bang. Eh, kalau kemari beri salam dong. Waduh, dari apa aja, Bang, pagi-pagi. Bang, maafin saya, Bang. Kalau kedatangannya Bang Jaki sama orang tua sama rombongannya jauh-jauh dari Ampera, kagak ngenakin hati abang saudara dari cangcing yang babe semuanya. Awalan kata saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana tuh baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Biarnya nongkrong makan di tape. Eh, siapa saudara di depan? Ini rombongan Bang Jaki baru pada sampai. Eh, tukang jamu angkinnya kenceng, Bang. Oh, kedondong di pinggir batu. Ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, abang bukain pintu. Lo kira aku pembantu, lo mau bukain pintu? Buset. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Eh, dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana, lo tempat juragan saya, Bang, kudu permisi. Waduh, galak amat rumahnya. Gua belum ngerokok, belum ngopi, harus makan. Bang, baik kalau begitu Bang makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Saya datang bersama rombongan Bang Jaki dengan segala hormat, mohon kiranya abang terima dengan senang hati. Oh, Gimana? jadi abang bersama rombongan Bang Jaki datang kemari mau diterima dengan senang hati. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bang bilangin Bang Jaki makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Jaki udah datang kemari, gue pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuan Bang Jaki sama orang tua sama rombongan datang kemari. Ngapain lu kemarin nyuci piring? Gua kagak kasih tahu. Ya Bang Jaki mencari kontrakan. Kontrakan. Ada di hari gedung, PA. Ah, kali. Bang Jaki datang kemari mau ngapain? Oh, Hah? Saya mau kawinin. Nah. Lu double banget. Kata Bang Jaki, nikah ini bener. Komplit banget. Ntar malam ya, Bang. Ntar malam. Eh, gua nikahin Bang Jaki. Itu denger kagak lu? Tuh, dengar kagak? Kata Bang Jaki datang kemari buat pengen nikahin. Gua tahu pengen nikah, mau nikahin siapa emang ya? Bang, nikahin siapa, Bang? Oh. Anda liar toh. Dengar kagak lo? Ah, siapa? Hah? Wanto. Siapa? Lo yang Kagak tahu, Bang. Lo kata-kata budak. Eh, ngomong-ngomong kakinya gemeteran. Ada apa-apain. Bang, kalau kata Bang Jaki bilang ada siang, ada malam, Ada bulan, ada pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran Neng Lia yang cakep di dalam, gak bakal Bang Zaki yang ganteng gua kemari. Ah, bilangin Bang Zaki di sini poli ada banyak. Kasih tahu, Cing. Lu nyari siapa sebenarnya? Poli yang mana? Jangan mukanya jangan gue. Nama gue Lia. Emang lu siapanya dia? Gue orang bayaran, Pak. Sini lu. Bang Jaki. Bang Jaki nanya apa nyari poli ya? No, poli ya, no, tukang warteg poli. Tukang kopi sebelah poli ya itu. Beda. Yang mana, Bang? Eh, poli ya di sini ada tiga. Lu bilangin nama juragan, poli ya bos, dua, apaan? Kenapa lu? Nangis. Suara satu, Pak. Lima kali main. Suara habis. Bak, buk, bak, buk. Muka lu bang kan tebel, muka lu apa? Eh, lu kata gue Muhammad Ali muka gue. Ini kan katanya kan melestarikan budaya Betawi. Eh, main palambi itu buat melestarikan budaya Betawi. Oh, tahu mana? Apa bohongan? Gimana? Contohnya gue sama temen gue deh. Oh, emang tadi dia gimana? Jangan diemin aja. Oh, mati sendiri. Jadi diemin aja. Tanya, tanya Bang Jaki, no bapak. Kita main malam Iya. itu. Udah nggak usah diterusin. Udah nggak usah terusin. Udah nggak usah video. Matiin aja. Dia nggak pernah balas, gua balas. Awas. Bir, lu bilangin nama juragan. Punya orang tua, nama orang tuanya siapa yang poli ya? Bang Jaki, kalau dia nama bapaknya siapa Bang Jaki? Bapak Puryanto. Nah, sama neneknya? Jangan sampai ke sana-sana, PA. Kan namanya turun menurun, Bir. Namanya orang, namanya rumah tangga. Eh, lu emang Robito Alawi ya pakai ngurusin asap, pengen lu. Nggak tahu. Bukan masalah. Tahu, gua tanya dulu, Bapak. Bener nggak? Bapak, Bapak Puryanto bener. Bener, Pak. Bener, Pak. Bener Pak di mana tempatnya? Nah, ini Ayo Bang, kita masuk Bang. Apaan lagi, Bel? Masuk aja, tar dulu. Eh, masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Eh, ya, elah gua lagi main. Ini dari mana? Ah, dari mana, dari mana? Semua ini milik Allah. Apa lu? Masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang. Eh, palang pintu belum izinin Bang Jaki masuk sebelum Abang turutin persyaratannya, Bang. Ah, banget. Eh, bikin BPJS aja ada syaratnya, Bang. Oh, jadi begitu, Bang. Iya. Metro Minute Minute Justin. Panas-panas kudu saya jalanin. Artinya? Abang minta apa tolong sebutin. Minta Monas maka Bang jadi bawain. Lu gimana bawahnya tuh Monas ya? Gua juga ogah berat. Eh, anak kodok di atas batu dengan telur tanggal 1. Kalau Bang Jaki mau dibungkus menantu, mesti bongkar gua punya palang pintu. Wah, Bang. Syaratnya kalau pengen dapat Neng Lia kudu bisa berantem. Berantem bukan sebagai simbol preman jagoan kagak, Bang. Ada Bang simbol kesatria biar bisa jaga keluarga, Bang. Oh, begitu. Begitu. Eh, kasih tahu. Eh, Bang, anak monyet nyariin kutub ya, dong. Eh, lu pasti bukan lu monyetnya jadi ke gua. Monyetnya ke gua, anak monyet rupanya ke gua. Lu kata gua monyet. Eh, Bel, jangan begitu, Bel. Lagi nunjuknya jangan ke gua. Lu kalau main palang pintu jangan pakai wig mulu. Apaan asli? Wig BG. Wah, Beneran. beneran deh. Iya. Eh, buruan kasih tahu. Itu pantun. Anak monyet nyariin kutub yang nongkrong di atas bangku. Maksud lo? Jangan kata cuma bongkar palang pintu mesin kiri bakal bang kaki injek jadi tahu. Wow. Gimana lo? Urusan perempuan. Kapan kamu mundur dia? Hah? Mundar mundur. Mundur. Gimana bang syaratnya? Coba gua pengen tahu. Lu pengen tahu namanya bongkar palang pintu Gua pengen namanya tahu. syarat. Eh, lempar ngomong-ngomong kan gua mau ini. Ya kalau Lempar bikin baik. kalau lempar ngomong. Gua ngerti-nyak. Apa? Pur. Eh, lo kemarin udah 5 kali main, PA. Kurang bayaran lu. Hah? Eh, buruan. Ayo bagaimana gua pengen tahu. Lalu dengerin gua. Apaan? Kalau kata bapak gua bilang begini, Bang kecil langkap kuda Betawi nangkap bandeng sepi gula. Nggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Bang Jaki mau masuk? Ya. Kogok saya aja Bang Jaki. Ayo pengen tahu. Sik. Lu Bang Jaki enak, tolak. Masa gua ketemu monyet kaki lo. Lah bocah. Ya, nih. Yang kenapa lu emang ada ucap? Bilangnya kan sesat. Di samping bebas. Yang samping. Kan gue yang gerakin gue. Cukup. Maaf Bang Jaki, maaf juragan. Lama mau sebentar dari sama. Dah, kayak kagak punya kau. Lah, lu yang protes sama gue. Punya kagak lo yang kayak begini? Kayak begitu doang. Iya. Iya lah, cuma joget-joget doang. Buset joget. Joget-joget. Lu main tahu lu. Hah, gua motor nggak, Bang? Kagak gua balik, Bang. Kamu terus mulu. Eh bang, paling enak makan kue putu. Apaan? Lagi. Dia lagi rezeki dia bang. Kita doain. Yang nyawer mudah-mudahan tambah rezekinya. Berkah dunia akhirat. Dapatin keturunan. Kalau ada tambahin lagi lah. Eh bang, paling enak makan kue putu. Waktu dimakan nyangkut di leher. Maksud tuh? Kalau abang mau tahu yang namanya palang pintu, nih kenalin yang paling ganteng kayak Aldi Taher. Mahal udah sedotan lu. Bang, musik yang lagi viral. Apaan tuh? Lagu MBG. Iya. Dalil ganteng. Dalil ganteng. Mas Balil. Eh musik. Musik, tanggung dulu. Gitu doang. Lah gua masih kalau. Tar dulu, tar dulu. Kalau mau banyak nonton YouTube ya. Tuh. Apaan lah palang pintu gentar. Itu. Gua nggak berani protes di luar yuk di taman. Dia manajer gue soalnya. Gua nggak dibayar. Gimana nih hari gua nggak kata minggir? Gua kelahi jadi panggung jadi. Bebas nih hari gua kata lu. Kalau kelahi, Bak Lai, nih hari gua kebukin lo. Rombongannya Bang Jaki rame. kalau ntar malam Ntar malam mau ngapain lu? santet. Bu, heran, dalam amat lu. Eh rambut panjang jangan dikepang ambil pipa dalam laci. Mending tuh Bang Jaki lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Mau. Gimana dong? Lu kata Bang Jaki bisa dibikin orang sembarangan. Hah? Roti buaya kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Artinya? Biar kata ilmunya Bang Jaki di mari gak seberapa, tapi di mari untuk suruh gua kerja babak mangguran. Buset. Halo. Alah dari gue. Dibayar berapa sama dia? 2,5. Bodoh itu mah. Eh banyak kali bapak ini baliho bisikin saya bang beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci apa yang namanya berantem dengan kita jalin tali persaudaraan pada Maya nih bang. Tahan dulu. Dari pecah belah terus, damai, damai itu indah. Dari tadi. Buset, bohong gue lu. Orang nggak bohong. Kang bohong lu. Orang pengen dibohongin. Apaan? Bohongin dibohongin dia. Wah, elah, ada durhaka lu gitu lu. Mainin lu. Nah, lempar. Diam lu. Ayo mau masuk. Batok aja, Bang. Bercanda bang ya. Aduh, Bang, Bang, skincare mulu. Majuan lu, tak. Mohon maaf ya. Tangan adik ipar lama-lama keras. Bajang bes. Bukan apa-apa, ntar kalau dia main jangan yang bayar. Makanya. Pelan-pelan aja. Maju sini lu. Apaan? Si udah nanya di balik depan pulau. Ah, itu tolong gitu. Iya. Jangan bawa kartu lu balik. Mana tuh gol kalau kamu nih? Gua anak orang sawan lu. Amun dasar. Eh bang, abang asal tahu dulu rawa tempat angker. Maksud lu? Sekarang jadi tempat pemancingan. Ah. Bapak Haji, kalau bawa jawara itu kan masa kayak orang cacingan. Oh, waduh, Bapak Haji. Tapi sepi. Centeng sendiri dia ketawain. Bang, emang benar dulunya rawa karena tempat pemancingan. Pemancingan yang ada di Kali Pasir. Oh begitu. Biar badan gue kurus kayak cancingan. Nih, cewek orang kuningan baik Kang Nasir. Ah, Nasir dari mananya Nasir? Dari sedotan. Eh rokok di Samsu, rokok kretek. Mana ada perempuan yang nafsu, namun kayak lu bau ketek. Bang, dari mana datang cinta kalau bukan dari mata turun ke hati. Oh, begitu. Nyari kita nggak usah banyak kita bang, kita buktiin capek. Aneh balas bang. Habis lagi. Gitu, ngeles mulu lu. Penting. Bagus. Gor, orang mah pipi gor, jangan kuping mulu gor dari kemarin kuping mulu. Emang apa? Kuping mulu yang ada gua Bang, tempelin aja bang. Ya, iya. Tempelin. Ayo, Bapak, lagi lo. Samaan. Ayo lo, jangan ada. Gimana lo? Nampak lo. Masa lu diledekin bapak-bapak? Enggak apa tuh, agak enak ya. Kita jelek nampak kali. Bukan nambakan mir. Tulang ujungnya meletup. Bang, nggak usah lama-lama bang. Kayak tong-tong kayak cemik di hijau pasang jago. Oh begitu. Yo, tonton rame-rame di dua jago penjaga. Ajar bang, ajar. Mana lu? Ini, Yo. ini, ya, Pegang deh. Ya. baik, ya. Balas lagi gue cepetan lama lu. Baik, Apa dong? Baik, Mana lu? Lu main main lagi deh. Jangan dulu ya. Diketawain bapak. Bikin malu aja lu. Aku lelah. Aku lelah. Aku lelah. Aku lelah. Gimana bang? Rasa-rasanya pada perlu pada sembuh bang. Apa bang Jaki sama orang tua rombongan udah boleh masuk nih bang? Bang, kalau otak baju hitam pulang mampir ke Pondok Keranji, Bang. Saya kagak pengen lihat Bang Jaki cuma bisa berantem. Saya pengen Bang Jaki bisa ngaji, Bang. Baik kalau begitu bang paling enak gue bikin apalagi kalau dicobain. Artinya? Jangan kata cuma lagu sike ngaji semalaman tutup bakal bang Jaki jabanin. Tenang aja bang Jaki udah ada ustaz tadi kang talangin. Mana? Terusnya nih. Salam salam Assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Kayaknya bukan manis bang. Inna min jam'il ikhwan Memori lu penuh. Ini cuma wa antum syahidun hadzal min 'adatil Islam fi Jakarta wa Betawi. satu tolong ketikin. Bangga bukan sembarang bangga bang. Pengantin yang dari tadi Bang Jaki yang dari tadi ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah kalau begitu bang. Akhirul kalam saya ucapin wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegang bang. Ibu cium tangan, minta doa restunya. Cium tangan, pegang tangan kiri ibu. Ya, amannya cuma ada lagi ke depan, langkah dua langkah. Oh, ibu maju bu, ibu aja. Ibu-ibu yang merah, baju kerudung merah. Ya. Tahan dulu, tahan. Pelan dulu, David. Bawa tangan ibu pakai bawah. Bapak, cium tangan sama bapak. Mama mundur dulu sedikit, mama mundur dulu sedikit. Tempel aja pak, tempel. Ya. Cukup. Oke. Ya, ibu gandeng bu. Bapak di kanan, ibu di kiri. Ya, udah lanjut.